ʻOku ou kole ke u hūfanga muʻa ʻi he talamalu ʻo e fonua, kae ʻumaʻā e ngaahi tala fakatapu kotoa pē ʻoku faʻa fakatapu atu pē mei heni, kae ʻatā muʻa e faingamālie ko eni ke ʻoatu ai haʻamou polokalama ko ia ko e Fafangu ʻo Saione, ʻa ia ʻoku ʻoatu ʻi he Pulelulu kotoa pē. ʻOku fakafiefia foki ʻetau maʻu e uike foʻou ko eni, pea mālō muʻa e ngāue pē mei ʻapi na, pea mo e feituʻu pē ʻoku ke fanongo ai ʻetau polokalama ʻi he hoʻatā ni, ʻoku ʻoatu e talitali lelei mo e talitali loto fiefia kiate kimoutolu hono kotoa pē. Kole fakamolemole atu pē ʻi he ʻikai ke lava ʻetau polokalama ʻi he uike ua kuo tau situʻa mei ai, ko e ʻuhinga ko e folau naʻe fakahoko ki Vavaʻu, ka ko eni kuo foki mai ki Nuʻusila ni, pea kuo maʻu e faingamālie he hoʻatā ni ke fakahoko ai ʻa e polokalama, pea ʻoku ʻoatu e talitali lelei mo e talitali loto māfana kiate kimoutolu. ʻI he houa ni foki ʻoku ou fiefia ke talitali lelei ʻa e faifekau, Faifekau Salesi Vaka, ʻoku ma fakahoko atu e polokalama ko ia Fafangu ʻo Saione maʻu pē. Ke talitali lelei kiate koe faifekau, mālō e ngāue pē mei ʻAositelēlia na, pea mālō muʻa hono kei fataki e ngaahi fatongia kotoa pē ʻoku fakahoko mei hena. Fēfē hake faifekau, fēfē hake fāmili pea mo e ngāue ʻoku fakahoko ʻi ʻAositelēlia na? ʻIa, mālō ʻaupito ʻe Solo, e maʻu faingamālie, pea ʻoku ou fakafetaʻi lahi ki he ʻOtua Māfimafi, ʻa e ʻOtua ko e Tamai, pea mo e ʻAlo, pea mo hono Laumālie, koeʻuhi ko ʻene kei tuku taimi, maʻu faingamālie ke fakakakato ʻa e polokalama angamaheni ʻoku ta faʻa tuku atu ʻi he uike kotoa pē. Pea ko e meʻa fakafiefia lahi taha pē, koeʻuhi ko e toe hao mai mei hotau fonua. ʻO toe hao mai mei Tonga, mei Vavaʻu. Pea hā pē, mahino pē, mamataʻi pē e folau lelei, neongo e ʻalu holo he ngaahi taimi faingataʻa, koeʻuhi fakatanunu ʻa e ngaahi palopalema kehekehe ʻo e moʻui, ka koeʻuhi ʻoku tau fefonongaʻaki pē ʻi heʻetau tui, ʻoku tau fononga holo pea mo ho Laumālie ʻo e ʻEiki. Pea ko e fonua ni Solo ʻoku mau ava pē ʻi he pongipongi ni, ko e hiva ʻaneuhu, kuo mau aʻu kimautolu ki he tikilī ʻe 20. ʻA ia ko e mau aʻu ko eni ko e taimi ni, ko e tā polokalama ko eni ʻe tā taha, kuo mau ʻosi 36 he taimi ni. Ko e ua pea mo e tolu ʻanai kuo mau ʻosi 41, 42. Pea ʻoku ʻi ai e ngaahi ʻapiako kuo tuʻutuʻuni pē ia fakaʻapiako ke nau foki atu ki ʻapi ʻo mālōlō maʻu ha ʻea mokomoko. Koeʻuhi pe ko e ō ʻo tokolahi taha, ko e ō ki matātahi. Fuʻu ʻafa ʻaupito e fonua ni Solo ʻi he ʻaho ni. Kamata uike ni kakato. Talu pē lele mei Mōnite, Tūsite, Pulelulu eni. Pea ʻoku toe 42 ʻapongipongi, pea mo e fuʻu ʻafu ʻaupito, ʻaupito. Pea ko e fāmili ʻoku nau sai pē, fāmili, ʻikai ke ʻi ai ha meʻa ʻe hoko kiate kinautolu, pea ʻikai ngata ai ka koeʻuhi ko e ʻikai ke toe ʻi ai ha update mai, ko e longo e taimi ni ʻeta update ko eni ʻi he palepale, ʻoku longo pē ia ʻi he fiemaʻu ko ē ʻa e kānisolo, te nau hoko atu ʻa hono ngaohi ʻo e ʻā, pea ʻikai ngata heʻenau ngaohi ʻa e ʻā, ka ko e konga lahi e fale ia te nau ala kinautolu ki ai ke fai hono ngaahi fakalelei. Ka ʻikai ke piliote ai, ko nautolu ia, ʻoku teʻeki ai ke confirm ʻe au ia ko e hā e meʻa ʻe ʻomai he Laumālie ke mau hoko atu, pe ko e tali ʻenau ngaohi, pe ko e mau kei go ahead pē ʻi he holoki e fale, kae fai ʻa e langa foʻou. Ka ko hono fakakātoa, ʻoku mau longo he taimi ni, koeʻuhi ko ʻenau tatali ke ʻoange e foʻi coat kehekehe ʻe tolu. Ka koeʻuhi ʻoku teʻeki ai ke mau fiefia mautolu ke ʻave kouti, koeʻuhi he ʻoku ʻikai ko e taumuʻa ia ʻo e foʻi talanoa ko ē naʻa mau fakaʻosi ki ai. Pea longo he taimi ni ʻa e fetuʻutaki, mei he uike kuo ʻosi pē mo e uike ni, mahalo pē naʻa toki maʻu ha tali ki he uike kahaʻu, ki heʻeta polokalama ʻi he uike kahaʻu. Kau fakafoki atu Solo, mālō ʻaupito ʻa e maʻu faingamālie. Mālō ʻaupito faifekau, fakafiefia. ʻA e taimi kotoa pē ʻoku mahino ʻoku lelei pē anga e fāmili pea mo e fatongia ʻoku fakahoko pea mei ʻAositelēlia na. Neongo ʻene fuʻu ʻafu faifekau, ʻoku tau anga pē foki he ʻafu ʻi Tonga ko e ʻalu hake pē 27. ʻO ʻalu hake, ko e 30, ʻoku tau ui ʻoku ʻafu ʻaupito, ē. Ka ko ʻene aʻu ko ē ʻa e tikilī ki he 42, ko e fuʻu ʻafu ʻaupito, ʻaupito ia, ʻoku vela, ē? ʻAupito. Pea ʻoku ou tui mahalo ko e, pea ko e meʻa ena ʻoku hoko, ʻoku hangē ko e fekau e fānau ke nau foki ʻapi. Ko e ngaahi ko eni vela, pea ʻoku ou tui ko e ngaahi taimi eni ʻoku lahi ai e kakai ʻAositelēlia na ʻoku nau ō ki he ngaahi swimming pool ʻo toko tuli hopo pē ki loto nofonofo holo ai he taimi vela, pea ko e niʻihi ʻo nofo holo pē ʻo ʻeva ki he shopping centre, ʻoku moʻui foki e ngaahi aircon ko ia, pe ko honau ʻapi pē. ʻOku moʻui pē ʻū aircon he ʻū ʻapi. Ka ke, faifekau ko ʻene tuʻu ko ē mei Tonga, ko e kiʻi ongo pē ʻoku maʻu mei Tonga he tau tuʻunga ko ē hotau Fale Alea, hotau kau taki. Naʻe foki foki Fale Alea he Mōnite ʻo Fale Alea. ʻA naʻa nau foki he Fale Alea ke hoko atu ʻenau ngāue angamaheni. Ka ʻoku toe kiʻi taʻofi ai pē he ʻaho Mōnite, ko e ʻuhinga he ʻoku fakahū mai e tohi ia, pea mei he taha e kau fofonga kakai, ko e tohi ke ʻai ko e ʻa e vote of no confidence. Pe ko e, ʻai ko e fakahāhā loto, pāloti ko e fakahāhā loto, ʻoku, ʻa ia ʻoku faʻa ui foki ʻe tautolu ko ha pāloti fakahāhā loto, ki ha taʻefalalaʻanga ʻo e palēmia pea mo e kapineti ko ē ʻoku nau tataki e puleʻanga he taimi ko ia. Ka ko e ʻū meʻa angamaheni pē foki ia ʻi he tau tuʻunga fakapolitikale mo e tuʻunga ko eni ʻoku tau lele ai, ʻoku fakaʻatā he konisitūtone ngaahi taimi, ke toki lava fai ai e ngaahi pāloti ko ia, pea ʻoku nau ui fakanounou ko e Vons. Pea ʻoku toe ʻi ai pē mo e taimi ʻoku talaange ʻatā ke fai, fai foki e fili ia, mahalo pē ʻi Nōvema taʻu kahaʻu. Pea ʻoku kei ʻatā pē mo e fakahū ia ko eni ʻi he foʻi taimi ʻoku fiemaʻu ke ngata ai, ʻo naʻa toe ʻova ai ko e ʻuhinga ko e fili ko e taʻu foʻou. ʻA ia ka kuo ʻosi fakahū ia, pea ʻoku taʻofi leva e Fale Alea kae tukuange taimi ki he puleʻanga ke ʻomai haʻanau tali, teʻeki ke ʻilo he kakai e fonua, pe ko e hā e ngaahi tefitoʻi tukuakiʻi, ka ʻoku mahino pē ʻoku, ko hono fakalea fakatuku fakalūkufua pē, ko e pāloti, ʻoku taʻefalalaʻanga ʻa e palēmia pea mo e puleʻanga. Ko e mālohi mo e foʻi ʻe toki mahino ia ʻi he hoko mai. Ka ʻoku ou tui ko e ngaahi meʻa fakapolitikale pē eni faifekau, fēfē hoʻo vakai ki ai, mei he tafaʻaki ko eni ʻa e folofola ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻetau tuʻunga toutou pāloti ko eni fakapolitikale he tau kau taki. ʻIo, mālō ʻaupito Solo koeʻuhi ko e mahuʻinga ko ia ʻo e palēmia. Ko ia. Mahalo pē naʻa ke fakatokangaʻi pē, ʻoku maʻu kotoa pē he ta polokalama, naʻe ʻi ai ʻa e lave ʻa e vīsone, tukuange motuʻa ni naʻa faifai, ʻoku fai ha fepakipaki ai Solo. Ko ia. Ko e, naʻe ʻi ai e lave ʻa e vīsone ia mei he taʻu eni ʻe taha mo e konga mei taʻu ʻe ua mei ai. Ko e palēmia, tulou pē mo e Laumālie Māʻoniʻoni, kau toe fakamanatu pē ʻa e fekau naʻa ne ʻomai, ko e palēmia fakafieʻeiki. Ko ia. Pea ʻi he tuʻunga fakafieʻeiki pehē, kapau leva ko e tala ia ʻa e Laumālie, ko e palepale mai kae ʻosi, kae ʻoua kuo fiki pē ia ʻe he Laumālie. Pea ke fakatokangaʻi leva mei ai ʻa e mahuʻinga ʻo e tala ʻo e fekau. Talu e tala ʻa taua mahalo ko e ʻosi eni e taʻu ʻe taha Solo mei ai. Ko ia. Pea ta hanga kehe taua he ngaahi meʻa kehekehe. Ka ke fakatokangaʻi ʻoku ʻikai māvae palopalema ia mo e meʻa naʻe tala pe maʻu fakahā. Ko e palopalema, ko e palēmia fakafieʻeiki. Pea ko e tuʻunga fakafieʻeiki ko ia, manatuʻi ko e politikale naʻe kamata ʻe Sīsū ʻene hanga ʻo fakatonutonu ʻa e puleʻanga fakapolitikale tautefito ki he puleʻanga Siu. Pea haʻu leva Sīsū ia pea mo ʻene tui fakapolitikale. Pe ko ʻene tui ko ē ki he tuʻunga ʻo e politikale, ko e maʻu sevāniti. Pea ko e foʻi liliu ia ko ē ʻoku mahuʻinga lahi taha ke fakatokangaʻi, ʻo ʻikai ko Tonga pē Solo, ʻi māmani he ʻaho ni. Ko e pau ke liliu e kau taki ke nau ʻulungaanga, taliui, fakaongoongo, pea nau anga fakatamaioʻeiki ki he kakai ʻo e fonua. Pea ko ʻene taimi ia ko ē ke tonu ai politikale mei he Tohi Tapu. Pea ke fakatokangaʻi leva ʻa e meʻa ko eni ʻoku hoko. Talu e ta lea, ʻosene ia e taʻu ʻe fiha. Naʻa ta lea tautolu he taimi naʻe kei laumālie ai ʻa e palēmia ko ia ko Pōhiva Tuʻiʻonetoa. Naʻe tala he laumālie ʻa e fekau kia Pōhiva ko e fakatokanga. Naʻe tala ʻa e fakatokanga, mahalo pē naʻa ke manatu pē, ko e pō ko ē naʻe fai ai, naʻe fai e fili he pō ʻaho 18, 19 ko e mohe ʻo sio ko ē ki he putu ʻo e, ko e ʻeiki lahi ʻo Tonga ʻe tō, ʻa ē naʻe tō ai ʻa Maʻafu Tuʻukailalahi. Kapau te ke fakatokangaʻi, pe ʻoku ʻi ai haʻo manatu ki ai. Naʻa ku fakamatala ai ʻa e putu ko ia, pe ko e meʻa fakaʻeiki ko ia ʻe hoko ki he fonua, ko e ʻeiki lahi ia. Pea fakamatala he ʻaho 19, pea hoko leva e tō tau ʻa e ʻeiki ko ia. Kātoa, kātoa ngaahi meʻa ko eni ʻoku hoko ko eni Solo, ko e hala fononga pē ia. Pea ne ʻosi tala ia, ko e ta meʻa tau fai ko e muimuiʻi pē. Ta muimui pē taua, ko hono ʻuhinga, ko e meʻa ko ē ta fakamoʻoni ki ai, ko e meʻa ko ē ʻikai ke ta fakamoʻoni ki ai. Ka naʻe ʻosi maʻu fakahā ʻa e palēmia ko eni. Pea ko hono hala fononga pē ʻona, ʻa ena pē ia ko e nunuʻa ia ʻo e fakafieʻeiki. Ko hono ʻuhinga he naʻe hifo ʻa Sīsū ia ko e ʻeiki mo e tuʻi. Ka naʻe hifo ia huʻi ʻe ia. He ʻoku ne ʻilo ia he ʻikai fetaulaki ia ai mo e kakai. He ʻikai ke maʻu ha melino ia e fonua mo māmani. Ko e kaveinga misiona ʻa Sīsū ko e melino. Pea ko e uho e melino ko e ʻulungaanga māʻulalo, ʻulungaanga fakasevāniti, ʻulungaanga fakatamaioʻeiki. Ko ia kotoa ē naʻe toʻo ʻe Sīsū, pea ko e ʻuhinga ia ʻe ikuna ai pē ʻa Sīsū, te ne ikunaʻi ai pē ʻe ia hono māmani. Ka ko e meʻa ko ena ʻoku hoko ʻi Tonga, ko e mateuteu ʻa Tonga ki he 2025, ke tonu ʻenau fili. Pe te nau toe convention, pe te nau toe fai e ngaahi tohi ko ena, pe te nau toe fai launga ko ena, pe te nau toe meʻa. Kuo ofi. Ka nau mateuteu ki he 25, ke fakatonutonu e puleʻanga mei he 25, pea ʻoku ou tui ki ai. Pea kapau ʻoku nau pehē ke nau ala atu he taimi ni he mafai ko ia ʻi he ngaahi taʻemoʻoni ko ia. Mahino ʻaupito pē naʻe ʻikai toe puli ʻa e tapu pea mo e palēmia ʻene ngāue fakafieʻeiki, naʻe aʻu ia ʻikai toe fakaongoongo ki he tuʻi. Ko e fakamoʻoni evident taupotu taha ia. Naʻa na fehangahangai naua tapu mo e tuʻi. ʻI he pehē atu he tuʻi e meʻa ko ē tō folofola atu e tuʻi hono finangalo, kae toe tohi fakatonuhia mai ia ʻi heʻene fiemaʻu ʻi he lao. Pea ko e kapau kuo aʻu ki he tuʻunga ko ia Solo, ko e tuʻunga totonu pē ia ke toʻo, koeʻuhi kae fakatonutonu e fonua. Kau fakafoki atu Solo. Mālie ʻaupito e fakatalanoa ʻoku ke fai, faifekau. ʻUhinga he ʻoku ou mālieʻia, he ʻoku tukuange pē foki ko ʻeta polokalama Fafangu ʻo Saione, ʻoku tau tukuange pē tautolu e meʻa fakapolitikale ke ʻalu pē ia hono halanga. Ko ʻetau talanoa pē foki tautolu mei he ngaahi tafaʻaki ko ē e folofola. Ka ko e vīsone ko ia naʻe ʻasi ai ko ē ʻoku ke fakamatala ki ai, ʻoku hoko pē ia, ʻoku tau sio pē tautolu ki heʻene hoko, ʻa e ngaahi meʻa ka ko e konga ia ʻoku mahuʻingaʻia ai heʻeta talanoa he polokalama. Ko e ngaahi meʻa ko ē naʻe fai ki ai e talanoa, fai ki ai e vīsone, fakahā he Laumālie, ʻoku ta sio he fonongaʻanga he ngaahi taimi ko eni. Hangē ko ē ʻoku ke fakamatala ki ai, ta hanga taua ia fakamatala e ngaahi puipuituʻa e folofola pea ta fononga mai taua ai. Pea ko e taki foki atu ko eni e meʻa ko ē ʻoku hoko, ta sio ai hala fononga. Ke ne hoko e ʻū meʻa lahi ʻi he vahaʻa ko ia lolotonga ʻeta hanga ʻi he ngaahi polokalama lahi naʻa ta nofo ai ʻi he folofola, ʻi hono ngaahi puipuituʻa mo e hā fua e ngaahi meʻa naʻa ta talanoa ki ai. Ko e meʻa ko ē taha Solo, ko e meʻa ko ē taha Solo ke fai manatu ki ai. Ko e, ʻoku moʻui e folofola. Ko ia. Ko e foʻi meʻa ia ko ē ʻoku mahuʻinga pea ʻoku totonu leva ke faʻahinga ongo ʻi he tangata, ke ne ongoʻi maluʻia, pe te ne ongoʻi fakaʻapaʻapaʻi ʻa e Tohi Tapu, he ʻoku mānava e Tohi Tapu ʻi he meʻa kotoa pē, pea ko hono makehe Tohi Tapu, he ʻe ʻi ai e taimi ʻe hala ʻeku pea mo ʻeku naʻe ako he ʻaho ni. Ko e taʻu ʻe 1000, mo e taʻu ʻe taha, mo e ʻaho ʻe taha, ko e pea ʻa e laumālie, ko e pea ia. Ko e naʻe ʻa e laumālie, ko e naʻe ia. Pea tatau ai pē pe ʻoku ʻauha ai ha laumālie ʻo ha kakai lauiafe. Ka ko e finangalo ia ʻo e ʻOtua, kuo pau pē ke fakahoko ʻe he ʻOtua ia hono finangalo. Mālō lahi ʻaupito. ʻE Faifekau, ko e talanoa mahuʻinga ia ʻoku kamata ʻaki ʻeta polokalama konga ʻuluaki ʻi he ʻaho ni. Ka ʻoku ou tui te ta foki mai ki heʻeta polokalama ko ia ki he ʻaho ni. Ko e ngaahi taimi ko eni naʻe ʻikai ke ta polokalama mai ai. Ka ko e ʻaho ni ko e kaveinga mahuʻinga, ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke fai ha vakai ki ai. Pea ʻoku ou manatu ʻi he kaveinga ko eni ko Sīsū Kalaisi ko ʻoku ne fakamāʻopoʻopo ʻa e taimi. Ko e fakakaukau mahuʻinga ia Faifekau ʻoku ta kaveinga ai he ʻaho ni. He ko e ngaahi ʻoku ou manatu foki ʻoku ʻi ai ʻa e, ʻi he tuʻunga fakaako, ʻoku ʻi ai ʻa e kau ʻekatēmika, ko e kau toketā, ʻoku nau talanoa ʻi he mahuʻinga e taimi. Pea ʻoku nau fakalea ko e tā ʻi vā, ko e vā mo e tā. ʻOku nau fakalea feinga ke fakatatau e taimi, mahuʻinga e taimi, ki he ngaahi meʻa fakaako ko ē ʻoku tau fai mo e ngaahi fekumi ʻoku fakahoko. ʻOku nau fakamahuʻingaʻi e tā ʻi vā, pe ko e vā mo e tā, mo e hā ʻenau faʻahinga fakalea ʻoku nau fai ki ai, ʻoku nau faʻu e ngaahi tohi lahi ki ai. Ka ʻoku fakafiefia e ʻaho ni ʻoku ta aʻu mai ki he kaveinga ko ia, ʻoku ʻikai ko e kau ako ʻoku nau fakamāʻopoʻopo ʻa e vā mo e tā mo e taimi. Ko ʻeta kaveinga ko eni ʻoku ʻomai he ʻaho ni, ko Sīsū Kalaisi ʻoku ne fakamāʻopoʻopo ʻa e taimi. Ka te u fakafoki atu kiate koe Faifekau, ke maʻu ha taimi lelei ki heʻeta kaveinga. ʻIo, mālō ʻaupito Solo, koeʻuhi ka ta foki ʻeta polokalama anga maheni, koeʻuhi ko e ngaahi kaveinga ʻoku lea mai ai e folofola, ke fai ʻaki ʻa e fakamaama ʻo e kau fanongo, pe ko e polokalama fakauike ʻoku ta fononga ai. Hangē pē ko ia naʻa ke meʻa ki ai, ko e kaveinga ʻo e ʻaho ni, ko Sīsū Kalaisi ʻoku ne fakamāʻopoʻopo ki ai ʻa e taimi. Pea ko e tatau pē ia ʻo e ʻOtua ko taimi. Pea ʻoku ʻikai ko e tatau ʻo e ʻOtua ia ʻi he human, pe ko e tangata, pe ko e hā faʻahinga fakalea ʻo e kau ako ki he taimi. Ko e taimi, ko e veʻeteka ia mei he ʻOtua. Pea ko e ʻOtua ʻoku ʻaʻana ʻa e taimi. Pea ʻoku ʻosi talanoa e Tohi Tapu ia ʻi Solo he ngaahi potu tohi lahi. Talanoa ki ai ʻa Koheleti. ʻAho e fanauʻi, ko e ʻOtua ia. ʻAho e pekia, ko e ʻOtua ia. Ko e pule ia ʻa e ʻOtua. Ko e taimi ia ʻa e ʻOtua. Ka, kae kehe, naʻa ku fuʻu tō ki ai koeʻuhi kau foki mai ki he potu tohi ʻoku fakatefito mei ai, naʻe toʻo mei ai ʻeta kaveinga, ʻa ia ko e tohi Hepelū. Pea ko e vahe ʻuluaki, pea ko e veesi ʻuluaki ki he veesi hono fā. Pea ʻoku ou kole pē, ʻoku mahuʻinga foki ke u lau ʻe au e potu tohi ko hono ʻuhinga, he ʻoku ʻikai ko e lau ia ʻaʻaku, pea ʻoku ʻikai ko e lau ia ʻa taua, pe ko e lau ʻeta polokalama, ko e lau ia e folofola, pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke fanongo ʻa e tangata ia, tautefito ki he kau Kalisitiane, ʻoku nautolu kotoa pē ʻoku fie fanongo ki he polokalama. Hepelū vahe ʻuluaki veesi ʻuluaki ki he nima. Naʻe fakakongokonga mo anga kehekehe ʻa e fai muʻa ʻe he ʻOtua ʻene folofola ki he mātuʻa, ki he kau palōfita, ka ʻi he fakaʻosi ʻo hono ʻaho, naʻa ne folofola kiate kitautolu ʻi ha ʻAlo, ʻa e tokotaha naʻa ne tuʻutuʻuni, ko e ʻea ʻe ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa pē, ʻa ia foki naʻe fou mei ai ʻene ngaohi ʻa e ʻunivēsi. Solo, fakatokangaʻi ange ʻa e loloto ʻa e pule ʻa e ʻOtua ki he ʻunivēsi. Fakatokangaʻi, kau toe ʻoatu e kiʻi foʻi konga ko ia. Naʻa ne folofola kiate kitautolu ʻi ha ʻAlo. ʻUhinga ia ke hoko mai ʻa Sīsū Kalaisi. ʻA e tokotaha naʻa ne tuʻutuʻuni. Fakatokangaʻi. Solo, ko e foʻi tuʻutuʻuni ena. Ko e foʻi tuʻutuʻuni. Ko ia. Ko e ʻea ʻe ʻoʻona ʻa e meʻa kotoa pē, ʻa ia foki naʻe fou ʻi ai ʻene ngaohi ʻa e ngaahi ʻunivēsi. Ko e tokotaha ʻa ia ko e ulo atu ʻo hono langilangi mo e ʻīmisi ʻo ʻene ʻAfio. Moʻoni mo ne pou pē ʻa e ʻunivēsi ʻaki ʻa e folofola. ʻIkai ngata ʻi hono fakamaama ʻaki hono langilangi mo hono ʻīmisi. Naʻe ʻikai ke fakamaama ʻaki ʻa e laʻā. Naʻe ʻikai fakamaama ʻaki e māhina mo e fetuʻu. Naʻe ʻikai fakamaama ʻaki ia ha ʻuhila ke tau mei ha generator. Pe ko ha faʻahinga makatuʻunga ke fakafou mai ai e ivi ʻuhila ʻo e maama, ka naʻe fakafou mai ʻa e maamangia ʻo e māmani mei hono langilangi mo hono ʻīmisi ʻo ʻene ʻAfio, moʻoni mo ne pou ʻi he ʻunivēsi ʻaki ʻene folofola. ʻOku tuʻu e maama ko eni ʻoku tolonga, Solo, neongo ʻa e fepāʻaki ʻa e pomu, pea mo e fefanaʻaki ʻa e ngaahi meʻatau fakaʻauha. Ka ʻoku teʻeki ke holofa e ʻunivēsi, koeʻuhi he ʻoku pou ʻaki ia e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ko e ʻOtua tokotaha pē te ne toki finangalo ke ne hanga ʻo holoki hono ʻunivēsi. Pea ko e taha ia, ko e taha ia e meʻa ʻoku tokanga ki ai ʻa e potu tohi ko eni ʻoku ta lau. Naʻa ne nofo hifo pea mei he toʻomataʻu ʻo ʻene ʻAfio ʻi ʻolunga, kuo ne hoko ʻo fuʻu māʻolunga ʻi he kau ʻāngelo, ke hoa mo e hulu atu hono huafa, kuo tō moʻona ʻia nautolu. He ko hai ʻi he kau ʻāngelo ne folofola ki ai ha taimi ʻo pehē, ko hoku ʻAlo koe, kuo u fakatupu koe he ʻaho ni, mo ne toe folofola, te u nofo au ko ʻene Tamai, pea ʻe nofo ia ko hoku foha. ʻOku ʻi ai e kuonga lalahi ʻe ua, Solo. Talu pea mei he kuonga muʻa kilukilua ʻa e teʻeki ke fatu e hisitōlia ʻe he kau poto, manatuʻi naʻe toki fanauʻi e tangata. Kuo ʻosi folofola e ʻOtua ia ʻi he kilukilua ke maama mai ʻa māmani, pea maama ai ʻa māmani. Fai ʻaki pē foʻi langa ʻunivēsi ia e folofola. Folofola ke hā, folofola ke tupu, folofola ke māʻopoʻopo e vai, pea fakahuafa ko ʻōseni, ke māʻopoʻopo ʻa e funga ʻo e fonua, pea fakahuafa ko e fonua. Folofola ke fakafonu e ʻatā, folofola ke fakafonu ʻaki ʻa e ʻakau lalahi, ʻakau iiki, ʻa e funga e fonua. Kātoa, kātoa, kātoa ko ia. Ko e ngaahi ʻīmisi ia ʻo e taimi. Pea ʻoku tau fakalea mei he Tohi Tapu. Talanoa pē ʻisa, naʻa ta hē mei he Tohi Tapu. Pea ko e talanoa pē ia e Tohi Tapu. Talanoa pē Tohi Tapu ia ki he kilukilua, pea mo e hoko mai ʻa e foʻi folofola, ke maama mai ʻa māmani, pea maama ai ʻa māmani. Ko e fehuʻi mei he vahaʻa taimi ko ia. Naʻe ʻi ai ha tangata ai, naʻe ʻi ai ha poto ai, naʻe ʻi ai ha palōfesa ai, pe naʻe ʻi ai ha toketā ai, he taimi naʻe folofola ai, maama mai, pea maama ai ʻa māmani. Ko e ʻuhinga ia, Solo, ʻa e pehē ʻe he tangata fatu tohi. Ko e tohi Hepelū, Solo, naʻa ta lave ki ai ʻi he ngaahi puipuituʻa, he ta fononga mai Fuakava Foʻou, ko e tohi Hepelū, ʻoku teʻeki ai ke maʻu pau ʻe he kau fakatotolo Tohi Tapu, ko hai naʻa ne fatu e tohi Hepelū. Ka ʻoku ʻi ai e ngaahi hingoa ʻoku nau ʻosi hanga ʻo fakaʻilongaʻi ʻaki ʻa e tohi Hepelū, ʻuluaki pē ko Paula. ʻI he mahalo pea mo e anga ʻenau fakatonulea mo ʻenau fakaʻuhingalea ki he anga e kalama ʻoku ngāueʻaki he tohi Hepelū, ʻoku kāinga ofi ʻaupito ia mo e faʻahinga natula, action ʻo e faʻahinga lea, mo e faʻahinga natula malanga ʻa Paula. ʻOku ʻi ai mo e tokotaha ko Panepasa naʻe pehē ʻoku fihi ai ʻi he fatu e tohi Hepelū. Pea mo e fefine ko ia ʻa e faʻē ʻa Tīmote ʻa ʻIunisi. Pea ko e kātoa, kātoa e foʻi toko tolu ko eni, pea ʻoku ʻi ai pē mo e niʻihi kehe, ʻoku nau pehē, ko e fatu. Kae kehe ʻoku ʻikai ko ʻeta polokalama, ko hai naʻa ne fatu e tohi Hepelū. Ko ʻeta polokalama, ko e taimi ko Sīsū Kalaisi. Pea ko e tokotaha kotoa pē ʻe Solo, te ne hanga ʻo ngāueʻaki ʻa Sīsū Kalaisi, heʻikai toe fehālaaki ʻene taimi ʻana ʻi ha taimi. ʻE tonu ʻene taimi he meʻa kotoa pē. Taimi ko ē ʻe tauhi fāmili ai tonu. Taimi ʻe ngāue fakapisinisi ai tonu. Taimi ʻe lotu tonu. Taimi ʻene fakafetaʻi mo hono fāmili tonu. Feʻofoʻofani ko ē ʻi ʻapi e fāmili tonu. Feʻofoʻofani heʻene ʻalu ki he kāingalotu tonu. ʻOku ʻuhinga ʻene tonu he ko Kalaisi, ko ia ʻoku tauafo ki ai e veʻeteka ʻo taimi. Fakatokangaʻi ange Solo. Hanga he Tohi Tapu ʻo fakaʻikaiʻi ʻa e tangata ʻi he ʻaho ni. Meʻa kotoa pē ʻa e tangata ko e kimui kotoa mo e fakamahamahalo. Pea ʻe lava pē ke tau pehē ʻoku taʻemoʻoni e tangata ia. Ko ʻetau pehē pē tautolu ko Sīsū Kalaisi ʻoku ne fakamāʻopoʻopo ʻa onopooni mo onoʻaho, ʻa e fuakava motuʻa mo e fuakava foʻou, ʻe tonu ia ko hotau laumālie. He naʻe folofola pē ʻa Sīsū Kalaisi ʻi he kamataʻanga ke maama mai ʻa māmani, pea maama ai e fuʻu fakapoʻuli lōlō ʻi he ʻunivēsi. ʻIkai ngata ai, talamai naʻe hā fakakongokonga. Fakatokangaʻi ange Solo, ko e fakamatala e fuakava motuʻa, ʻo kamata pea mei he ngaahi kuonga kimuʻa, kimuʻa atu ʻo kilukilua taʻu. Pea aʻu mai ki he kamataʻanga ʻo e Tohi Tapu, ʻo lele mai ai ʻo aʻu ʻo ngata ʻi he tohi ʻa e palōfita ko Malakai. Ko hono tāpuni ia ʻa e foʻi lea ko e fuakava motuʻa, pe ko e Old Testament. Fakatokangaʻi ange. ʻOsi e taʻu ʻe 400 mei ai. ʻA ia ʻoku fakalea he kau faʻu fakatotolo Tohi Tapu, ko e kuonga ʻo e fakalongolongo. ʻOsi e taʻu ʻe 400 mei ai, hū mai leva e tohi ʻo e kamataʻanga e fuakava motuʻa. Hū mai ʻa e tohi Mātiu, Maʻake, Luke, pea mo Sione. Kātoa e kau fakatotolo Tohi Tapu ko eni, nau talanoa kātoa, kātoa pē ʻo hanga pē kia Sīsū Kalaisi, ko ia ʻa e taimi. Hanga fakamoʻoni heni Solo. Naʻa ta lele mai he puipuituʻa e fuakava motuʻa naʻa ta lau fakaholomui e taʻu, ē? ʻE Solo, ē? Ko ia. Ko e taimi ko ē naʻa ta lau fakaholomui ai, naʻe hifo mei he 3000, 2099, 2098, 2000. Sio, ʻalu hifo ai ʻo aʻu ki he taʻu fanauʻi ʻo Sīsū. Hū mai ko ē ʻa Sīsū ʻo liliu e taimi. ʻO ʻikai ke tau toe ʻalu fakaholomui ka tau ʻalu mei muʻa ʻo ʻalu ki mui. ʻA ia taha, ua, tolu, fā, nima, ono. Ko e foʻi liliu taimi ko ē ʻoku senitā pē lotolotonga ai e ʻOtua. Ko e ʻOtua ko Sīsū Kalaisi. Pea ko ia ʻoku ui ko e taimi. He ko ia naʻa ne ʻomai e fuakava motuʻa, pea ne ʻomi e fuakava foʻou ʻo koneki ia. ʻOmai ʻo fakakakato. Ko e ʻuhinga ia e folofola ʻa Sīsū naʻa ne pehē, he lāunga ko ē e kau Fālesi mo e kau sikalaipe kia Sīsū. ʻE anga fēfē koeʻuhi ʻa e lao. Te mau tui ki fē, talamai ʻe Mōsese, ka mau ka palopalema mo homau ngaahi hoa pea vete. Pea talaange ʻe Sīsū ʻikai. ʻOku ʻikai ko ia. Ko ʻeku haʻu ʻaku ia, ʻoku ʻikai ko ʻeku haʻu ʻaku ia ke fakatonutonu. Ko ʻeku haʻu ʻaku ke fakakakato e lao ʻa Mōsese. Ko e faʻahinga moʻui fakaʻapaʻapa ia ʻoku taau ke tau aʻu ki ai Solo. Ka ʻoku ʻi ai ha tuʻunga ʻoku tuʻu ai ha misiona, ʻoku totonu ke tau meʻa tuʻu ai ʻo kaka ai ki ʻolunga. Ka ʻoua te tatalu holoki ʻa e ngeia mo e lāngilangi ko ia. Kae kehe, ko e talanoa ko eni ʻi he ko Sīsū Kalaisi ʻa e taimi. Ko e veʻeteka ia ʻo taimi. Pea ko e meʻa kotoa, ko e ʻuhinga ia naʻe lea ai ʻa Sīsū ʻi hono kuonga, ʻi hono taʻu, heʻene kei ʻi māmani. Ko e ʻuhinga ia naʻe pehē ai ʻe Sīsū, ʻi he kuonga fakaʻosi, ʻe tō e fuʻu honge lahi ʻi māmani. Pea ʻoku ʻikai ko ha honge ʻi he meʻatokoni, pe ko ha meʻa inu, ka ko e honge, ko e fie fanongo ki he folofola ʻa e ʻOtua. Ko e lea ē ʻa Sīsū ki he kuonga ʻoʻou mo au he ʻaho ni. Ko taua e kuonga fakaʻosi. Pea ko e mahuʻinga ia. Kapau naʻe lea folofola pehē ʻa Sīsū. Pea talamai leva ʻe Sīsū he tohi Luke vahe 21. Talamai ʻe Sīsū, ʻe ʻosi, pea ʻe ʻauha ʻa e langi mo māmani, ka heʻikai mole ha foʻi mataʻitohi ʻe taha mei heʻeku fono. Solo, ʻoku totonu ke ilifia e tangata ia ki ai. ʻOku totonu ke ongoʻi e tangata ia ʻoku tuʻuteki. Manavahē, tuʻu manavahē. ʻO kapau ʻoku teʻeki ai ke ne fai ʻa e foʻi fekau lahi ʻo e taimi. Ko e fakatomala, pea mo e fakaefuefu, pea mo e fanauʻi foʻou e moʻui, pea foki kia Sīsū, ʻo papitaiso he huafa ʻo e Tamai, ʻAlo, pea mo e Laumālie. Taimi ko ē te tau aʻusia ai e papitaiso, Solo, tau fakaʻamu tautolu ke fai mo hoko mai e ʻaho lahi. ʻA ia, ko e honge ia ke toʻo ʻoku lolotonga fononga mo māmani he ʻaho ni. Lahi hono malangaʻi e Tohi Tapu. Lahi ʻenau palōfisaiʻi e Tohi Tapu. Lahi ʻenau lea ʻosi ange ko ia. ʻOku teʻeki ai ke nau maʻu ʻe nautolu e foʻi tauʻatāina ʻo e papitaiso he Laumālie Māʻoniʻoni. Ka ʻilonga ha taha kuo papitaiso ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. Solo, ʻoku ou kiʻi taʻofi ai koeʻuhi ka u fakamanatu mai he Laumālie ke ʻoatu e foʻi lea kovi ko eni. ʻO kau pē ki he motuʻa ni. Solo, naʻe ʻikai ke toe ʻi ai ha taha fepaki ʻi he ngaahi siasi ka ko au. Ka ko e motuʻa ni. Pea ʻikai ngata ai, ʻe Solo. Ka naʻe mahalo kuo laka hake tuʻo 50 hono talatukiʻi au he kau faifekau. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ou sio loloto atu ai ki he faʻahinga ivi ʻo e talatuki, ʻe toe iku pē ia ʻoku tau ui, ʻoku ʻi ai ʻetau lea Tonga ki ai ko e pikopiko iku mai. ʻE toe iku mai pē ia folo he tokotaha ko ia. Ko e hā hono ʻuhinga? He ko ʻete talatukiʻi ʻoku te fakapapauʻi ʻoku tonu ʻa e tokotaha ʻoku te lea ki ai. Pea naʻa ku te ʻalu atu kita talatukiʻi ha motuʻa ʻoku māʻoniʻoni, pea ʻe toe foki mai ia ʻo te toe loʻoa pē kita he hui ika ko ia. ʻE Solo, ko e moʻoni eni e Tohi Tapu ʻoku ou fakaʻamu ke talanoa ai. Ko e fuʻu toko 50 kotoa ko eni kuo nau ʻosi fai hoku talatukiʻi. Masiʻi ko e mālie taha, Solo, kapau te u lau atu e hingoa, ē? Ka ʻoku ou fakaʻapaʻapaʻi e polokalama. Pea ʻoku ou fakaʻapaʻapaʻi e kau faifekau he ko e pani. Kapau te u fakalau atu. Kotokotoa e fuʻu kakai ko eni, kuo nau ʻosi ʻi faʻitoka kātoa. ʻOku ʻikai ha taha ʻe faʻa maʻunga lea ke mate ka ko au. Ko e hā hono ʻuhinga, ko e fehuʻi ia, ko e hā hono ʻuhinga ʻoku ou faʻa maʻunga lea ai? ʻOku ou fie mate? Ka ke fakatokangaʻi eni, Solo. Fakatokangaʻi e foʻi meʻa mālie ko eni. Ko e neongo ʻetau sino lalahi. Ko e sio atu ko hoʻo ʻalu ko ē ki Vavaʻu. Ko e foʻi foki mai, ʻoku ou sio ʻo maʻu hoʻo heka he vakapuna. Ke sino ʻaupito, Solo. Naʻa ke ʻalu ko ē mo e foʻi sino lelei. Ē, Foʻi slim moʻoni pē ho sino hoʻo ʻalu ki Vavaʻu. Hoʻo foʻi foki mai ke fihia ko e sea. Sai. Ka neongo hoʻo sino lahi. Ka ke fakatonga, ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha kiʻi monumanu siʻisiʻi taha te ke manavahē ai ko e pī. Ko ia. He ko e taimi pē ko ē ʻoku tuʻu ai e pī, ʻoku tuʻu pē ko ia pea hū ʻene kiʻi meʻa huhu ʻana ʻo huhuʻi e sino e tangata. Pea ko ʻene ʻosi ange ko ia, ko e vevela, pea aʻu pē ʻo pupula. Ko ia. Ko mate ia. Ko e taimi ko ē ʻoku te māʻoniʻoni ai, ʻoku ou talanoa eni he haohaoa e moʻui. Ko e taimi ko ē ʻoku te haohaoa ai he moʻui. Pea kuo ʻosi toʻo ʻa e kiʻi meʻa huhu ia e mate mei ia kita. Ko e taimi ko ē ʻoku hamusi ai e kiʻi meʻa huhu ko ē ko e mate. Pea ʻoku haʻu pē mate ʻo halakaka ia kita. Ka ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha toe ivi ʻoʻona ke ne toʻo kita. Mālie Solo, ē? Mālie. Ko e ngaahi talanoa aʻusia ʻo e kuonga e Laumālie Māʻoniʻoni. Kei nofo fakafuakava motuʻa e tangata. Ka ko e fakaʻamu ia ko ē ʻa e polokalama ni, he polokalama e ʻaho ni. Ko Sīsū Kalaisi ʻoku ne fakamāʻopoʻopo ʻa ono ʻaho, pea mo ono pō ni. ʻA e fuakava motuʻa, mo e fuakava foʻou. Ho kuohili, mo ho kahaʻu. ʻOku nofo kātoa kātoa ia ʻi he fuʻu uasi ko ia ko Sīsū Kalaisi. Ko e veʻeteka ia ʻo taimi. Lave ki ai ʻa Molitoni. ʻI he himi 533. Pehē ʻe Molitoni. Pehē ʻe Molitoni, ko taimi ʻoku ʻikai mohe, ʻoku lakalaka atu. ʻA hono vaʻe ko Saliote, ʻoku takamilo maʻu. Ko e fakamahino ia, ko e takamilo e taimi, pea ko e ʻohovale pē taʻe vilo ʻa e veʻeteka ʻo taimi, tau fanongo atu, hiva mai e putu, ko e ʻosi ia e taimi ʻa e tokotaha ko ē, pea mo e ʻOtua. ʻOsi ia. Ko e taimi ia ko ē ʻoku fai ʻasi mai ai e pule ʻa e ʻOtua he taimi. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku tau ʻeta polokalama ʻi he kaveinga ko Sīsū Kalaisi, ʻoku fakamāʻopoʻopo ki ai ʻa e taimi. Pea ko e pule ia e taimi, ko e veʻeteka ia e taimi. Pea ko e kātoa, kātoa ngaahi meʻa ko ē. Ko e taha, ʻoku kamata ʻi he tohi ʻa Mātiu ʻa e fakamatala ki he fuakava foʻou, ʻo lele ai ʻo aʻu ki he ngataʻanga e tohi Fakahā mai ʻe Sīsū Kalaisi. Pea neongo kuo tāpuni e Tohi Tapu ʻi he tohi Fakahā, ʻi he meʻa fakahā mai ʻa Sione, ka ko e kuonga eni ʻo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku kei hokohoko atu pē ʻa e ui tangata ʻa e ʻOtua ke fakamoʻui hono māmani, fakataha pea mo hono kakai. Neongo ko e taimi ʻoku pule ʻa e ʻOtua, ka ko e mahuʻinga ia ko ē hotau kiʻi faingamālie mānava Solo. ʻOku tonu ke ʻoua te tau, ʻi he taimi lahi tau hanga fakamole hotau taimi ʻe tautolu ki he ngaahi meʻa, ʻa ia ʻoku ʻikai ko e meʻa ia ʻe ʻaonga ki he hala fononga ʻo e fakamāʻopoʻopo moʻui ʻo e taimi ka ui e ʻOtua. ʻI he uike kuo ʻosi, naʻa ku malanga ai ʻi he Facebook, pea naʻa ku laveʻi hifo ai ʻa e talanoa ko ia ki he fakamāʻopoʻopo moʻui ʻa e pēteliake ko ia ko Tēvita. ʻA ia, ʻi he tohi 2 Samiuela vahe 23, talanoa ki he ngone ko ē ʻa Tēvita. Sio, ko e taimi ia ʻa e ʻOtua. Ko Tēvita ē naʻa ne ʻoange ki ai e mafi kia Kolaiate, ke ne hanga ʻo fakaponga Kolaiate. Naʻa ne ʻoange ki ai e fuʻu toʻa, ʻa e fuʻu ivi, ke ne hanga ʻo fakapongi e laione, fakapongi e pea, naʻa ne ʻohofi e meʻa. Kātoa e ngaahi hau ʻo Tēvita. Kātoa, kātoa ʻene ngaahi lavameʻa. Ko hono fakamāʻopoʻopo ē, ʻi he Sāpate kuo ʻosi, ʻi he 2 Samiuela vahe 23 veesi ʻuluaki ki he 8, ʻa e pehē ʻe Tēvita, ngone, ngone. Pea naʻa ku malanga ai ʻi he Sāpate kuo ʻosi ʻo fakamahinoʻi, ko e ngone, ngone, ko e ʻOtua pē taha ʻoku ne maʻu e mahino ko ia. Ko e taimi ia ʻoku te talatalanoa ai mo e ʻOtua. ʻIkai toe ʻilo ʻe māmani. ʻIkai toe ʻilo hoto mali, ʻikai toe ʻilo hoto hoa, ʻikai toe ʻilo heʻete ongo mātuʻa. ʻA e taimi ko ē ʻoku te ngonengone ai. Ko e foʻi vahaʻa taimi ko ia ko e ʻOtua tokotaha pē. Haʻu e mahino Solo. Haʻu e mahino ki he ʻOtua. ʻA e taimi ʻoku te ngonengone hake ai, pe ʻoku te talaloto, pe talatuku, naʻa te lavameʻa. Ko e toʻa moʻoni. Pea ko e taha ia, ʻa e mahuʻinga ʻe Solo. Pea naʻa ku lave ai he malanga ko ia ʻi he Sāpate kuo ʻosi, ʻi he Facebook ʻa. Ko e taimi ko ē, ʻoku ʻi ai e ngaahi pekia tokolahi. ʻOku ʻi ai e ngaahi pekia tokolahi. Haʻu e mahino, hino lelei. ʻIkai ke lava ia ngonengone. Ka ko e mahino atu ʻene lea. ʻE, tokangaʻi atu ʻeku hoosi. Tokangaʻi ʻeku saliote. Tokangaʻi hoku mali. Mo ʻeku fānau. Ko e kakai ʻo māmani. Ko e kakai ʻoku teʻeki lava ke toʻo honau loto mei māmani. Ko e tāpuaki ʻo e taimi ʻa e ʻOtua, fakafoki pē ki he ʻOtua ke pule pē ʻOtua. Pea ko e monūʻia lahi ʻa ia ʻo ha kakai ʻoku nau tui mo falala ʻe Solo. Pea ʻikai ngata ai, ka ko e tohi Hepelū foki, ko e taha ʻi he tohi faingataʻa ia ne ta ʻosi lave taua ki ai. Pea ʻikai ngata ai, ʻi he tohi Ngāue vahe 17 veesi 30 mo e 31, ʻoku pehē ai ʻe he ʻaposetolo ko Paula. Pea neongo ʻene fakataʻetaʻeʻafioʻi ʻe he ʻOtua ʻa e ngaahi kuonga ʻo e tuʻuvale, ka ʻi hono pō ni, ne fekau ki he kakai kotoa pē, ʻi he potu kotoa pē, ke nau fakatomala. Solo, ko e foʻi fekau ena, mei he tohi Ngāue, vahe 17, veesi 30 ki he 31, neongo ʻoku taʻeʻafioʻi ʻe he ʻOtua ʻa e kuonga muʻa. ʻUhinga kuonga e tuʻuvale, kuonga ko ē naʻe teʻeki ai ke nau ʻilo ʻOtua ai. Kuonga e taʻetui ʻOtua, ʻa ia te tau pehē kau ai e kuonga ko ia ʻo e nofo ʻa ʻEpalahame ʻi he tuʻa vaitafe. ʻI he taimi ko ē naʻa nau kei lotu ai ki he laʻā, pea mo ʻene tangataʻeiki, ʻa ʻEpalahame. Ko e kuonga ia e tuʻuvale. Kuonga ko ia naʻe ʻikai ke ʻiloʻi. Naʻe toki hoko mai e ʻOtua ʻo fakafaikehekeheʻi e angahala mo e māʻoniʻoni. Ko e kuonga ia ko ia, naʻa nau maʻu pē Fuakava Motuʻa Solo, naʻe mali ua, mali tolu atu ʻa ʻEpalahame, mo hai Sēkope, mo hai fua e kau. ʻA e kakai ko ē naʻe kamata e lotu. Ka ʻoku ʻikai lau e kuonga e tuʻuvale. He fakamāʻopoʻopo kātoa e kuonga ia ko ia kia Sīsū. Ko Sīsū Kalaisi ʻe fakamāʻopoʻopo mai ki ai, ko taimi ia. Ko e pule e taimi. Pea ko e ʻuhinga ia ʻe monūʻia ai. Pea ko e ʻuhinga ia ʻe hao ai e kakai ʻo e kuonga tuʻuvale, te nau hao. Koeʻuhi, he ʻomai ʻenau ʻulungaanga mo ʻenau faianga, ʻo fakamāʻopoʻopo mai ki he taimi ʻo fua tautau kinautolu, ʻa ē ʻoku ui ko e ʻauʻau totonu. ʻA eni he potohi ko eni naʻa ta lau. ʻAuʻau totonu. ʻA ē ko hono ʻuhinga ʻe ʻomai ʻo fakafua kia Sīsū Kalaisi. Meʻa kotoa pē ʻe fua meia Sīsū Kalaisi. Pea ko e hā hono ʻuhinga, he ko ia ʻoku pule he taimi. Ko ia ʻoku pule he moʻui. Ko ia ʻoku pule he māmani. Ko ia ʻoku pule he meʻa kotoa pē. Ko e fakatokangaʻi e foʻi veesi. Pea naʻe fakakongokonga mo anga kehekehe ʻa e fai ʻa e ʻOtua. ʻI he folofola ʻi he mātuʻa kau palōfita kuo ʻosi ono ʻaho, pea ne folofola mai tonu ʻi he ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Pea ko ʻene ʻuhinga ia, ko ʻene tau ia. Ko ʻene tau ia. ʻOsi e kuonga muʻa, pea folofola tonu mai ʻi he ʻAlo, ko ʻene liliu ia e taimi. Liliu e kuonga, liliu e taimi, liliu e uasi, fakatonutonu e uasi ʻoku hala kotoa pē, fakatonutonu kātoa pē kia Sīsū. ʻOku ʻikai fakatonutonu ha uasi ia kia tangata. Pea ʻoku ʻikai fakatonutonu kia palōfesa. Pea ʻoku ʻikai fakatonutonu ia kia ha ko Tohi Tapu, pe ko ha teolosia, pe ko ha tokāteline. ʻOku fakatonutonu ʻa e taimi ʻa e tangata kia Sīsū Kalaisi. He ko ia ʻoku pule ʻi he taimi. Pea ko e taha ia e fakamāʻopoʻopo ʻo ʻeta polokalama ʻi he ʻaho ni. Solo, ʻoku ou tui pē kuo feʻunga ʻeta kiʻi polokalama, koeʻuhi he ʻoku ʻi ai e ngaahi fanga kiʻi meʻa ʻoku tonu ke ta fakamāʻopoʻopo atu he toenga ko eni kimuʻa pea ta toki tutuku. Ka ʻoku ou fakamālō atu Solo, fakamālō atu, ʻoku ou pehē ke ta feʻunga pē he. Ka ʻoku ou fakamālō atu kiate koe ʻi he maʻu faingamālie ʻo ke hū mai ke ta fakakakato e polokalama. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē, mou meʻa mai mei ope, kole fakamolemole atu, hangē ko ia, ko e meʻa naʻe kole fakamolemole atu ai ʻa Solo, koeʻuhi ko e maki, ko e taimi pē kotoa pē, ʻoku ʻi ai ha ngaahi ui makehe, mahuʻinga ia ke fakakakato. Koeʻuhi he ko Solo, ʻoku ngāue ʻi he tafaʻaki ʻo e feituʻu kotoa pē, taimi kotoa pē, potu kotoa pē. Pea ʻoku mahuʻinga ia ke fakakakato. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē, kuo mou meʻa mai, maʻu ha kiʻi faingamālie he polokalama ʻo e ʻaho ni. Kaveinga ʻo e ʻaho ni, fakatonutonu, koeʻuhi ko Sīsū Kalaisi ko ia ʻoku pule he taimi, pea ko e uasi ko ē ʻo taimi, ko e veʻeteka ʻo taimi, ʻoku fakatonutonu kotoa pē ia ki he ʻouna ʻo e uasi ko Sīsū Kalaisi. Ko ia ʻoku ou fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē kuo mou afea mai he polokalama. Solo, ʻoku ou fakamālō atu kiate koe kae ʻumaʻā ʻa e letiō, pea ʻoku ou tatau atu, tuʻaʻeiki ʻofa atu. Mālō ʻaupito, Faifekau, fakamālō lahi atu ʻi he lava lelei ko ia e polokalama Fafangu ʻo Saione ki he ʻaho ni. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē kāinga, kuo mou kau mo kimaua ʻi he polokalama ni, pea fakaafe atu pē ki he taimi tatau ʻo e Pulelulu ko ē uike kahaʻu, ka mou meʻa ā. Solo, mālō.